Ayer esta Nissan que andábamos chequeando tenía problemas de misfire. Y la cosa estaba en que era múltiple misfire, problemas de los cilindros, pero la cosa estaba en que fallaba nada más exactamente estos tres cilindros. Esos tres cilindros estaba la misma falla. Y el único código que tenía era de misfire, no había nada más. Y las bujías, ya le habían cambiado bujías, le habían cambiado las bobinas. Entonces ya revisé, ya le habían cambiado esas dos cosas. Y ya luego lo traté de arrancar. A la hora de arrancar, quité lo que es esto, miren, lo que es abrir lo que es la caja de filtro de aire. Y a la hora de acelerar se escuchaba como que si el aire regresaba y salía aquí. Entonces lo que hice fue que quité el sensor de oxígeno. Le quité el sensor de oxígeno y en el momento en que quité el sensor de oxígeno, el carro respondió. Entonces a la hora que quité el sensor de oxígeno de este lado, de donde estaba la falla, el carro se emparejó luego. Entonces ya lo que procedimos fue a chequear los catalíticos, porque el catalítico cuando está tapado hace que el carro no respire y el aire de lo que es del escape las regresa. Y yo pienso la regresa y es ese soplido que se escucha en la caja de filtro. Y ahora en la mañana ya tengo el catalítico quitado y miren, estaba tapado, estaba bien tapado y todavía está tapado, porque todavía está bien tapado. Y se puede saber porque también si usted mira de aquí para allá no hay luz, y si uno le da vuelta y revisa de aquí para allá tampoco hay luz. Entonces el problema es que el catalítico está tapado, por eso es que el aire del escape rebota y eso hace que el banco 1 tenga misfire.